En Luka a lian 5, a neu 1 panin a 9 ciang i vekpi in a simkhawm ni maw? Khan ni thum. Khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi. Jesu in tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasabengte a gunkuang panun tuakkhia-in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Tua gunkuangte sung panin Simon gunkuang sungah Jesu tuanga lei tawh tawm a kigamla zek dingin a gunkuang tawm a hot nadingin Simon kiangah a gen hi. Tua ciangin gunkuang sungah tu-a tua lai panin thu a hilh hi. Thuhilh a tawp ciangin Simon kiangah, tui thukna lamah na gunkuang hot inla, na ngen tawh ngasa khuh in, a ci hi. Tua ciangin Simon in, Sia aw, tuzan thapai ngasa ka khuh uh hangin khat zong ka man kei uh hi. Ahi zongin khuh in nong cih leh ka khuh ding hi, ci-in a dawng hi. A ngen a khuh leh ngasa tampitak awk a, a ngen kek dektak hi. A gunkuang dang khatah a om a lawmte hong pai-in a huh nadingun a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin a gunkuang tum dektak hi. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, Topa aw, kei mawhnei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in, a ci hi. Tua zahin ngasa tampi a matna hangun amah le a lawmte in lamdang a sa mahmah uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal tuni-in ah hong paikhawm a tate ading, online pan a en a tate adingin ah Topa'n thupha hong hisak ngiat ta hen. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi, ci-in ah i awm beng kheuhkheuh ni maw, thum vei, khan ni thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Tuni-in ah Kha Siangtho in ah i kitangsapna bangin ama nasepna lamdang hong musak ngiat ta hen. I thulu dingin ah bang hong guan ka hiam cih leh, na gunkuang tawh ngasa tampi na man nuam hiam? Na gunkuang tawh ngasa tampi na man nuam hiam? Cih thulu tawh tuni-in ah kikumkhawm ding hi hang. Topa hoihna kikumkhawm ni. Nambat khatna ah bang gen nuam hiam cih leh, i zaknop thu in bang thu hiam ci hi. I zaknop thu in bang thu hiam? Lai Siangtho den ah Luka sungah i simna ah tang khatna ah bang na ci hiam cih leh, Gennesaret tuili gei-ah Jesu dingin a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi, ci hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i zaknop pen bang thu ahi hiam? Kisit ding hi hang. Thusia lasia, mi hoih lohna peuh tuni-in ah i za nuam kha hiam? Tua sangin tuni-in ah Pasian thu a za nuam i hih kim dingin Topa'n hong hehpih ngiat ta hen. Ei bek inn ah i om tak ciangin ah bang i sem a, biakinn i pai tak ciang bekin ah thu ngen i hi hiam? Inn ah ei bek i om laitakin ah kuaman hong mu lo mah hi. Ahi hang Pasian in hong mu a, tua laitakin ah Topa aw na zak nadingin Lai Siangtho na sim hiam? Topa aw na zak nadingin thu i ngen hiam? Topa aw i zak nadingin sermon khat peuh i ngai hiam? Ahih kei leh leitung thu tawh buai-in a dangdang thusia lasia tawh i buai kha hiam? Tuni-in ah hih takah mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi a cih mah bangin, Jesu kiang panin ah a lampial hi zaw loin, Jesu nehin ama khephungah ama aw i zak theih nadingin a zuankim pawlpi mimal kim Topa'n hong suaksak ngiat ta hen. A nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu in gunkuang nih om a mu hi. Luka a lian 5 a neu 2na, ena ah bang na ci hiam cih leh, Jesu in tui gei-ah gunkuang nih a om a mu hi. Hih Lai Siangtho simna pen Peter te lawmta zan thapai in ah nga khuh in ah khat zong a mat lohna uh hi. A tang masa lamah maw? In Peter le lawmta pen nga khuh in ah zan thapai in ah nga hong beng uh a, ahi hangin ah hong man lo uh hi. Tua laitakin ah Jesu in ah tua gunkuang mu hi. Tua gunkuang pen nga man nai lo ahih manin a hawm hi. Tuni-in ah a hawm gunkuang Jesu in mu hi. I nuntakna ah i hawmna bang om ahi hiam? Jesu in hong mu hi. 2026 kha li pai ta hi. I nuntakna sungah i lametna bang loin i innkuan sungah i cidamna a hawm kha hiam? I lungdamna a hawm kha hiam? I bankatte a hawm kha hiam? Tuni-in ah Jesu in hong mu hi. Topa khephungah a hawm nuntakna nong lui nak leh Topan tua kisam cei, ka tanu tua kisam cei ci-in ah na gen loh hangin i Topan hong dim nuam hi. Amen. Tuni-in ah natna satna nei mah hang, ahi hang tua tawh Jesu khephung zuan loin i om leh Jesu nong mu lo ding a, ahi hangin ah tua natnapi mah tawh Jesu khephung nong zuat a leh, na haksatnapi mah tawh Jesu khephung nong zuat a hi leh Jesu nong mu ding a, tua na haksatna teng khempeuh hong dim ding Jesu kigingsa in om hi. Tua ahih manin tuni-in ah bang hawm na hi hiam? Dam lo kisa in i hawm kha hiam? Lunggim singim in lungnopna mu loin i nuntakna ah, tukum in ah lungdam kum ci hang, i lungdamna a hawm kha tam? Jesu khephungah i zuat nak leh Jesu nong mu ding a, i hawm nuntakna Topan hong dim ding hi. Gunkuang a hawm tampi om hi. Jesu muh loin ah, ahi hangin ah Jesu muh gunkuang bek hawm, tuate Jesu in dim bek hi. Tuni-in ah i hawmna Jesu khephungah tunpih ding hi hang. Jesu in a dim letin thupha hong pia ding hi. In nungin ah thungetna zong pulak hi ning in ah, Uba hawl kipan kai ve maw? Pek khat pek nih a nop tuam khak leh ci-in ah Uba ka na hawl a, tua munah hong kisam in ah, koi takah hong kisam hiam cih leh casino ah hong kisam hi. Mi va la in ah tua ka lak tak ciangin hong pusuak a tate pen maitaisa in hong pusuak, khat zong ka dawn ngei kei a, ka dawn kha nai kei a. Thumvei bang tung ta hing tua casino munah. Hong pusuakte bang ci, hehsa in hong pusuak om uh ei. Mawtaw tungah a kitawngsa in ah hong pusuak om ei. Amau zong tua casino pai tak ciang un ah met ding lametna tawh pai uh hi. Ahi hangin ah tua mun pan hong pusuak uh takteh khasiasa, lungtomsa, dahsa in ah hong pusuak mawk uh hi. Tuni-in ah i Topa in na haksatna tawh na pai leh, i natna tawh Jesu khephung na zuat leh, Topan damsa i lam hong zuansak hi. Amen. Na haksatna tawh na pai leh tuni-in ah Topan lungnopna tawh i lam hong zuansak hi. En kua khephung zuan ding hi hiam? I nuntakna sungah damna lunggulh in ah siavuan siamahte kiangah i pai nop takteh appointment kila hi. Ahi hangin ah Jesu in appointment la kul het loin Sunin zanin Topa khe phung tung thei hi teh. Amen. Topa in appointment hong la in ciat lo in ah, na dam loh hunin, na haksat hunin, na beidon hunin, lamsam na kisak hunin ah Jesu in hong ngak den a, tua Jesu khe phung na tun nak leh tuni-in ah na lunggulhna thupha Topa in hong dim ding hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Topa in i lunggulhna, i haksatnate ahi zongin mundang mi kiangah a tun hi lo a, Jesu khe phung tun a, Topa hoihna a mu kim ciat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah, gunkuang nei ngabengte in a ngen uh sawp uh hi ci. Sawp uh cih ciangin ah a ngen uh siangsak cihna hi. D.L. Moody kiangah mi khat in ah thu hong dong in ah, a piangthak le a piangthak lo pen koici kithei ding ahi hiam ci-in ah D.L. Moody kiangah khat in thu hong dong hi. Tua ciangin ah D.L. Moody in ah bang na ci hiam cih leh, piangthak le piangthak lo na theih nadingin tuu khat le vok khat pen buan sungah koih khawm in ci hi. Tua tuu pen buan sungah nopsa lo in ah hong taikhia pah ding hi. Ahi hangin ah vok in ah tua buan sung nuamsa in na sap hangin hong pai nuam lo ding hi ci hi. Tuni-in ah sianthona tampi tak om mah inteh, hih munah nuntak siangthona gen nuam ing. Pumpi siangthona gen nuam hi hang. I pawlpi sungah a tamzaw kum 8, kum 7 tungsiah bang pen gum ngah khin, tui kiphum khin, Topa Gumpa Honpa'n sang khin vive hi hang. Tuni-in ah Topa Gumpa sang khin i hih nak leh hih i pumpi pen ei a hi nawn lo a, i Topa a hi. Lai Siangtho sungah Korin masa a lian 6 a neu 19, 20na sungah bang na ci hiam cih leh, hih pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinnpi na ci hi. Tuni-in ah i muh theih biakinnpi sungah lawmte hong pai o, hong pai vo. Hih takah zu dawn dih ni ei, bia dawn dih ni ei ci-in ah hih takah kikaikhawm lo hi hang. Ahi hang i pumpi Kha Siangtho tenna biakinnpi ci napi hangin bang hang en siangthosak lo hi hiam? Tu-in ah mi khat tek hong dong hi leng, Pasian na lau hiam ci hong dong leng, lau mah ing ci tek ding hi hang. Ahi hangin ah nai 2 nai 3 sung Pasian bia dingin ah i pai laitakin i kam sungah sahdah, kunpau, vomsa in Pasian min phat ngamte i ve. Pasian kihta ing ci hang i kihta takpi hiam? I kumpipa tu laitakin ah i laizangah hong pai ding, ZBCM of Tulsa pawlpi ah hong pai ding ci-in ah thu hong zasak leh, i kumpipa mai nangawn ah i kunpaute, i sahdahte zang ngam lo ding hi hang. Tuni-in ah kumpite kumpipa i Pasian mai-ah bang hang en zang ngam hi hiam? I siangtho ding hong deih Topa hi. Siangtho nuntakna tawh hong sam i Topa hi. Kei nuntakna mahmah zong a beisa ka nuntakna sungah ka tuahkhak thu hi, ka sin thu hi. Ko pen India om in ah, India nesat a om in ah, Tamu ahi-in ah ka omna uh pen. India nesat ahih manin kunpau pen nak tam lo mahmah e maw. A dang khaini sahdah hong i lawmte dong sinsak e. Sin mah ing, ahi hang zang thei lo, ahi hang kunpau pen ken zong sue citaka sue e. Duh cita duh ngeungau mawk kai ve. Ka lungsim khentat kei leng tun zong ne thei lai kai ve. Sang kah kawmkawm in ah, sang khak tak ciangin ah, TV ve gambup sungah Topa'n a mite Pasian thu gen a tate tawh kithuah khawm dingin ah lasa ding nang sam zel uh hi, ka siate un. Tua pen gospel pai takpi pen Kun Pau, ka hun uh a man takteh zin tunna buk ka tun uh ciangin ka Kun Pau pen hong in ah a ne ka dinmun hi. Na khai lua hing, ni khat in ah thoh sawm kim bang a gai nu hi ngei kei zong maw. Bang nopsa ka hiam cih leh hong ding in ah tua pen i kamsung koih ding. I kamsung koih khit ciangah tua a thoh pen i khut beh tawh phiuh sa ding in ah lengsak ding. Tua ciangah i kam pan a khu pen mutkhia ding in ah lengsak ding cih pen tua pen sue citak a sue mawk ka hi ve. Zat citak a ka zat ahi ve tua pen maw. Tua dan a a zang numei khat hong khel thei Topa in ah tuni in ah nang le kei zong hong khel thei hi. Amen. Siangtho nuntakna a deih i Topa ahih manin tuni in ah siangtho nuntakna tawh Topa khe phungah zuan ding hi hang. Ka thusim khat hong imkhia lela ning. A beisa 2018 hiam 19 hiam khat hi in cin, i siapa Sia Dang Bawi in a thei diam thei lo maw. Ka kisuan giugiauna tuni hong imkhia dih ning ei. Ka inn lui lai vua hi in ah, tua le Sia Tuangte pen amau tua lai ko sokhap meeting nei in ah ka pialkhang vua. Amau meeting in ah tua le ko naupang teng tawh khan sungah om ding ci in ah. Tua laitakin ah kei pen Kun Pau na ne kik kha e. Ka tanaute sung maw a neu mah i cianga tua pen a gimnam zaza in ah kei na puk kik kha e tua munah. Na puk kik kha in ah tua le ne in ka nek tak cianga pen ka kam sungah pen bei ta hi ve. A hiangah pen tua lian laitak le i siapa le Sia Lang Kap hong hawh uh e. Hong hawh in ah tua le pialkhangah Sia Tuangte mau meeting nei ahih cianga, lem lo ahih cianga thungetna dinga ka khan sung uah hong pai uh. Hong pai in ah tua teng cianga kei pen kisuang mahmah e. Gutate delh lo a tai a cih dan a maw. I siapa thei lo kha mai ding ahi ve, tunin kong pulak hang maw. In a gimnam pen za dinga um ka hi ve. Tua laitakin ah ka nusiatsa hi napi in kei zong na man kik kha e, 2018 kum in ah. Tua pen Sunday school siamah sem ka hi ve. I Zosaite a lei leng siamah Vungping kici, tua pipi a Kun Pau ka lei ding pen lemsa vet lo e. Lemsa lo in tua le koi a lei ding ka hiam ci pen ngaihsun in ah India sai ah, India sai om ci leng maw. Tua tak a pai in ah tua pen a katkat a lei ka hi ve. A katkat a lei in ah zan ciangah zang khiankhian ka hi ve. Ka nopsak pen bang hiam cih leh an nek khit ciangah kam sungah koih ding tua pen nopsak cih ta nopsa. Gilvah mahmah ding tua pen ne lian leng tua pen nopsa lua. A hiangin ah hih ka nuntakna pen Kha Siangtho tenna biakinnpi cih ka theih ka tel semsem takteh ka nusiat loh phamawh ei ci-in ah khentatna tawh a nusia hi. Tuni-in ah kei zong khamtheih ah a puk mi khat hi ing. Kei hong zawhpih Topa nang le nang zong zawhpih ding hi. Amen. Kei hong khel Topa nang zong khel thei hi. Siangtho nuntakna a deih i Topa ahih manin ah siangtho nuntakna tawh Topa a lungdamsak nuntakna hih kimciat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih inn vengah Mangkangte inn khat a thu om lopi-in ah va suksiatsak leng a inntekte nak heh mahmah ding hi. Nak heh lua kisa in ah 911 bang sam in ah hong mansak pah ding uh ahi ve maw. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih a nei i Topa a innpi suksiatsak kei ni. Amen. Amen. Suksiatsak leng a neipa nak heh mahmah ding hi. Hih i pumpi ei a hi lo hi. Pasian in ama nuntakna hu hong piak nuntakna hi. Siangtho takin zang ding hi hang. Billy Graham hong minthang cil lai-in ah England gamah cialpi bawl dingin ah hong pai hi ci hi. Tua cialpi hong pai tak ciangin ah Pasian thu genin mi khat, zungolvei mi khat, siavuan ci e maw, hong piangthak hi ci ei ve. Tua le tua hong pianthak tak ciangah a lawmte in ah tua a piangthak zungolvei siavuanpa kiangah, nang a piangthak takpi mah na hiam? Na zu dawn lo takpi mah na hiam? Ci-in ah hong dong hi. Siavuante pen amau mi a at tak ciangin ah, tua a at operation a lut tak ciangin ah, aumin loin tua a at uh mipa, minu a sih leh amau pen kei hang hi ci-a amau le amau in ah a lungsim uh na sa mahmah in ah zu hong dawn thei zel dan uh ei ve. In tua teng tawh a lawmte in khatvei um lo in ah, nang na pianthak a takpi mah hiam? Hong um kei ung, ci-in ah a dot tak ciangin a lawmte in ah mi khat at dingin ah, tua mipa pen si dingin, tua leh takah nang na sa mahmah dingin ah na khan a pai ding. Na khan a pai dingin ah sabuai bang tum kei ding, na sa lua kisan sabuai bang tum dingin ah, tua le a beisa hun a na zat ngei na zu pen na sabuai nuai-ah a san kiuhkeuh in om leh, tua munah na zu na dawn kik lai diam, ci-in ah a lawmte in dong uh hi. Tua laitakin ah hih siavuanpa in a dawn kik kammal pen ka thangah mahmah in bang hiam cih leh, ka pianthak a kipat in kei guak bek om lo ka hih manin, Kha Siangtho kei tawh hong omkhawm ahih manin ka dawn ngei nawn kei ding hi ci hi. Amen. Tuni-in ah Pasian thu i up khit, Pasian Gumpa Honpa i san khit tak ciangin ah ei bek om lo hang a, Kha Siangtho ei tawh hong omkhawm hi. Mi in hong mu kei mah inteh, ahi hang Kha Siangtho in hong mu hi. Mi muhna thupi lo a nang bek na om laitakin ah na siangtho takpi mah hiam? I siangtho zo takpi mah hiam? Tuni-in ah a siangtho dingin ah hong deih i Topa hi. Pasian nasem khat, evangelist khat, sanggam Thahdote hi-in ah, tua pen Mizo gamah hong pai in ah bang ci hiam cih leh, thu um lo mi dawi thoih ci ni ei, siampi na a sem maw, dawi na a sem siampite tawh hong kimu hi ci. In tua laitak le tua a siampi nasemte in ah, amau pen sisan tawh a thoih namte maw, a vang uh lian ahi ve. Tua le tua a siampite in ah tua Pasian thu um, Pasian nasem mipa kiangah, nang i vangliatna le kei i vangliatna kiteh ni, kua vangliatna lianzaw hiam ci-in ah tua Pasian nasem evangelist pa kiangah hong gen hi. Tua ciang tua evangelist pa in ah bang ci hiam cih leh, Topa kiangah thu hong ngen. Topa, ken hihte ka hih dan ding thei keng. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho bu tawh hoih phei dingin ah, Topa aw, nang na na sep kei leh nang maizum ding na hi aw, ci-in ah hopih hi ci. Tua ciangin ah a siampite in ah, nang hong pan o ci sawnsawn. Tua le amah a Pasian nasem ci lai ciangah a sep dan ding thei lo. Topa kiangah thu ngen. Topa, tun hoih ding kipan ta ing. Nangman na hong sem in ci-in ah, a Lai Siangtho bu tawh tua a siampi nasem, a dawi siampute a lu a hoih leh, tua pa in ah, saluai, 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 nang zo ci, nang zo ci, ken lel ing ei ci-in ah. Tua le tua a Pasian nasem pan, lem tuak ei ci-in ah, ban khat khit khat khit tat to ziahziah ci e maw. In, Zomite pen kha gilo i sungah hong om leh mi gilo sak theih cih um hi hang. Ahi hang, Kha Siangtho i sungah, i nuntakna sungah hong om takteh, hong siangtho sak cih pen bang hang en um lo i tam? Hih kammal thupi sa mahmah ing. Kha Siangtho i sungah hong om leh hong siangtho sak cih bang hang en um lo? Kha nin in ah mi sung luah leh tua mipa pen gilo sak cih um napi hangin Kha Siangtho um lo mawk hi hang. I Pasian sangin ah Satan lianzaw maw? Kha Siangtho sangin Kha ni in kha gilo lian zaw hiam? Tuni-in ah na nuntakna sungah Kha Siangtho i liansak zaw hiam? Kisit ding hi hang. Piangthak i hih nak leh, piangthak i hih tungin ah siangtho zo pah kei ni a vekin ah za a za. Ahi hangin ah siangtho toto ding, Pasian hong siangtho toto sak dingte hi hang. Ei kem khat vei kibawl leh a kem hun sung teng i kha level bang hileh ziusa kahto. A kal khat kal nih hi ciang kiamsuk zel hi hang. Tua pen Topa in hong deih hi lo a, Kha Siangtho i neih nak leh i sih dongin ah a siangtho dingte. Amen. Kiamsuk hun khan hun nei lo a, tangtakin a tai dingte Khristiante hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna sungah hih ngen siangtho, a siangtho khit ciangin ah Jesu in ah ngasa tampi a mat nadingin ah zang thei pan hi. Tuni-in ah i nuntakna a siangtho masiah i Topa in hong zang thei lo ding ahih manin i ngen ahi i pumpi siangthosak ding hi hang. Tua hileh Topa in nga tampi manin lawhcinna tampi hong pia a, mite adingin ah thupha suak ding hi hang. Topa in mimal kim tua dingin thupha hong pia ngiat ta hen. A lina ah lei tawh tawm kigamlasak in. Tuni-in ah lei tawh i kisawhsawhna bang a om lai tam? Jesu in ah tua gunkuang zang nuam in ah lei tawh tawm kigamlasak in, ci-in ah Peter kiangah sawl hi. Leitung thu le la tawh i buaibuai lai hiam tuni-in ah? Leitung tawh i kisawh lai siah i Topa in hong zang thei lo ding ahih manin lei panin ah i lungsim i ngaihsutnate khinkhia ni. I sum le pai deih luatnate i zongin ah sum le pai deih mah hang. Ahi hangin ah tuni-in ah tuate sangin ah i Topa liansak zaw ding hi hang. Hauhna liatna deih mah ni. Tuate sangin ah i Topa liansak zaw ding hi hang. Leitung tawh i kisawh lai siah, leitung ci le sa i deihna tawh i kimat lai siah, i Topa in i nuntakna i gunkuang zang thei lo ding a, tuni-in ah leitung ci le sa deihnate nialin i Topa minthan nading a kizang mimal kim suak ding ahih manin ah tuni-in ah i leitung deihnate khempeuh nusia in Topa khephungah a zuan kim ciat dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A ngana ah tuithuk lamah na gunkuang hot in. Tuithuk lamah na gunkuang hot in. I nuntakna sungah i Topa phatna khawng e khatvei i lungngai kik deh. A beisa hun in ah Topa phat in ah Topa maipha i zon takteh tangtakin i ding giugeu leh tu-in ah a thuk zaw in ah i khut lam ding hi hang. Amen. A khut lam i hih leh tu-in ah diang ding hi hang. A thuk zaw ah Topa in hot dinga sawl hi. I nuntakna sungah tu laitak pen khangnote kong gen nuam a, home cell khawngah khangnote ngai mahmah hi ung. Na lawm na gualte home cell pai kei mah inteh, tuni-in ah mi a pai loh hangin nang hong pai lecin Topa maipha a thuk zaw in nong zon nak leh Topa in nga tampi hong mansak ding hi. A beisa hun in ah Nipi ni bek kikhawm i hih leh nupi hun kikhop sawm ding hi hang. Home cell i pai nai kei leh home cell ah Topa maipha a thuk zaw in zong ding hi hang. Sani thunget i pai nai kei leh a thuk zaw in ah Sani thunget pai in ah Topa maipha a thuk zaw in ah zong ni. Topa a thuk zaw in ah a maipha nong zon nak leh Topa in nga tampi hong mansak ding hi. Tuni-in ah phatna biakpiakna i lui tak ciangin ah khatvei teh Topa phat in ah kal khat in ah nai 2 nai 3 sung Pasian min phat in ah biakinn sungah tum hi hang. Pasian phat hi hang. Pasian tawh holim dingin ah a pai hi hang, inn panin ah biakinn a zuan hi hang. Tua sung nangawn in ah i phone-te en loin om zo lo mihingte hi hang. Tu-in zong tua ka hun zat sungin ah bangzah vei i phone hi tok ta leh. Khatvei teh i nuntakna pen khasiathuai ka sak hun tampi tak om hi. Pasian bia dingin a pai in ah nai 2 nai 3 sung Topa khephung zuan hi hang. Tua sung nangawn in ah i lungsim za a za a pia zo lo mihingte hi hang. Tu-in Topa za a za i lungsim pia ding hi hang. Amen. A thuk zaw ah, a beisa hun in ah Topa phatna sungah za a za i piak zawh kei leh Topa za a za nangmah kong biak theih nadingin, ka ci le sa deihna ka nial zawh nadingin ci-in ah a thuk zaw ah Topa maipha zong ding hi hang. A thuk zaw nong kalsuan ngam nak leh Topa in a thuk ah a om i thupha ding Topa in hong koihsak khin ta hi. Tua ahih manin ah i Topa a thuk zaw in, a beisa hun in ah Topa i phatnate lungngai in, a thuk zaw ah Topa bia in, Topa khephung ah a zuan kim ciat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Ka thugenna a tawpna ding leh thulu tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Peter in ah a lawhcin laitakin Jesu khephung ah tung hi. Peter a lawhcin laitakin ah Jesu khephung ah tung hi. Hih takah Luka lian 5 a neu 8na sungah Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, "Topa aw, mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in," na ci mawk hi. Sagihna ah hong simto lai ning. A gunkuang dang khat tawh a omkhawm a lawmte hong pai-in a huh nadingin a khut uh a van uh hi. Amaute zong hong pai uh a, gunkuang tegel sungah ngasa a dimtakin guang uh ahih manin a gunkuang uh tum dektak hi. Simon Peter in hih thu a muh ciangin Jesu mai-ah khukdin a, "Topa aw, mawh nei mi ka hih manin ka kiang panin paikhia in," a ci hi. Simon Peter a nuntakna sungah nga tampi a mat laitak hunin Jesu khephungah hong bok hi. Ei tawh i kilehbulhna tua hi mawk hi. Ei themkhat lawhcing lehang Topa kisam nawn kei ci phiuphiau danin a om hi hang. I nasep i ngah nadingin ah thu ngen hi hang, thungetna pulak hi hang. Topan pilna hong piak nadingin ah thu ngen hi hang. Topan nasep hoih hong piak nadingin ah, khasum hoih hong piak nadingin ah thu ngen hi hang. Ahi hang tua thuphate hong piak takteh, en tua thuphate tawh Jesu khephungah bok loin, Jesu khephung zuan loin, Jesu tawh kigamla in tai kha hi hang. Tuni-in ah i Topa hong piak damna Topa khephungah tunpih ni. I Topa hong piak lawhcinna Jesu khephungah tunpih ni. I Topa hong piak mavanna daupaina mah tawh, Topa hong piak pilna tawh Jesu khephung tung ding hi hang. Topa hong piak pilna, lawhcinna tawh i taisan kha kai leh, i Topa i taisan kha kai hi leh, lawhsam kha ding hi hang. Topa hong piak nuntakna. Topa aw, hih lawhcinna nangman hong piak hi. Hih ka nasep Topa nangman hong piak hi. Hih pilna nangman hong piak hi ci-in ah, i lawhcin laitakin, i cidam laitakin, Topa thupha i san laitak mah in ah, tua thupha tawh Topa kiang pan gamla a pial hi lo a, Topa khephung i zotna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Ka tawpna dingin ah tangthu khat hong gen nuam ing. Pata khat, a pa pen mittaw hi-in ah, a tapa pen tua American football te kimawl khat hi ve. Amah pen siam mel lo ei tam maw, a kimawlna ah a hiana kikoih. A kuin sungah zong first line kimawl kha lo. A hiana kikoih in ah, ka phawk khat bang hiam cih leh, Sia Thawn in ah, ei bawlung sui nuam lua kisa, aktui bang, aktui sial bang dawn in sui khal hial lo a cih dan a maw. In tua pa tate pen, a pa pen mittaw hi. Ahi hangin ah a tapa bawlung kimawl, tua football kimawlna, tua football pen a khut a tawi in ah amau pen bawlung kituh in ah a tai ziahziah uh hi ve. Tua kimawlna a kimawl in ah a pa in a ta gamtatna mu lo, a mittaw. Ahi hangin ah tua a tapa kimawlna ah a pa in dinpih den hi ci. Tua le ni khat a pa hong dam lo in ah, a pa in hong sihsan in ah, tua le tua tangvalpa in ah khuanlai in va ciah in a pa a vui khit ciangin ah tua kimawl dingin ah hong pai kik hi. Tua hong pai tak ciangin ah a makaipa a siapa uh kiangah, "Siapa aw, tua na kei pen first line ah kimawlsak in, a hiana hong koih kei in," ci-in ah, tua laitakin ah a lian pen kimawlna khat om hi ci. Tua le a siapa in zong amah siam mel lo ahih cianga muang mel lo in ah, ahi hangin ah aman a siapa kiangah thum in ah, "Siapa aw, kei a first line ah kimawlsak in," ci a thumna pen a siapa in, "Aw, kimawl ve leh," ci-in ah, tua laitakin ah tua tangvalpa pen a siam theih tawp in ah a hatnate sungkhia in ah hong kimawl in, tua le tua amau team pen gualzawhna hong lakpih hi. Tua laitakin ah a siapa in ah lamdang sa lua, "Nang a beisa hun in ah siam lo kong ci hi ven, a bangci tuni in siam si cia?" ci-in ah thu dong hi ci. Tua le tua tangvalpa in bang ci hiam cih leh, "Siapa aw, ka kimawl simin ah ka pa in ka gei-ah hong dinpih na mu hiam?" "Mu mah ing." "Mitman vom bulh in ah na mu hiam?" A pa in mitman vom bulh den dan ahi ve. "Mu mah ing," a siapa in ci. "Ka pa pen mit khua mu lo hi. Ahi hangin ka pa in hong sihsan a, van panin ah ka pa in, tu-in ah ka kimawl a masa pen van panin ah hong muhcil ding ahih manin ka pa mai-ah ka siam theih tawpin a hoih penin a kimawl hing," ci-in ah a siapa hong dawng hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah hih tangvalpa bangin i siam theih tawpin Topa adingin i hanciam hiam? I hatna teng sungkhia in i Topa mai-ah a siangtho pen, a hoih pen in ah i kimawl kha hiam? Van panin ah i Topa in hong mu hi. "Ka ta aw, mawhna na zawh nadingin ka hatna hong pia ing," Topa in hong ci hi. "Ka ta aw, leitung na zawh nadingin ka vang kong pia hi," Topa in ci hi. "Dawimangpa kizo khat sak ken maw ka ta, van panin ah hong en gige ka hi aw," Topa in hong ci hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah hih tangvalpa mah bangin Satan tungah Jesu a gualzawh nadingin siangthona, leitung kizosak loin a hoih pen tawh i Topa lampangin Topa Satan tungah gualzosak ding hi hang. Amen. I vekin dingto ni. Tuni-in ah i nuntakna sungah bang hawm na hi hiam? Na cidamna a hawm kha hiam? Na lungdamna a hawm kha hiam? Na hawmna bangbang tawh Topa khebung i zuat nak leh i hawmna hong dim nuam i Topa hi a, a hawm gunkuang tampi om mah inteh, ahi hang Jesu in tua a hawm gunkuang dangte dim lo a, Jesu khebungah Topa ka haksatna hih bang om ei, ka innkuan sungah tua ding lunggulh ing ei, tua lunggulhna nei ing ei ci-in ah Jesu khebung i zuat nak leh tua i lunggulhna, i hawmnate hong dim nuam Jesu a baihsa in om hi. Na hawmna Jesu khebungah tunpih in. Tuni-in ah Peter in ah nga tampi a mat theih nadingin Topa lunggulhin a ngente sawp siangin a om khit ciangin ah i Topa in a lamet ngam lo nga tampi mansakin lawhcinna tampi pia hi. Tuni-in ah nang bang lawhsam na hi hiam? Topa aw, ka hihna bangin nangma khebung hong zuan ing ci-in i nuntaknate Topa kiangah nga-in, a hing biakna Topa nangma kiang kong pia hi ci-in ah a hing biakna cih la sa-in i vekin a ki-apin i siapa i thugenna tawh i hunte manbawl ni.